Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 30 tarík Julai 2026, aijjar hóboror surhí. Malaysia Bangladecót toiyari Rohingyare Bormá wafes dibor. Special Advisory Councilor aros, ASEANottú Bormár military sáza dibor. UNHCR boitók, Rohingyare modot goríbor. Japanor hókumotor toiyari Bormár hókumotor taalukot decór cánti. Rohingyar kemor zimmadar RACir boitók, Rohingyare modot goríbor. Japanor búsalar hámla decóttar mout. Bormár military hámla Arkanot decóttar luksán. Aijjar hóboror húlasa. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumot edde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumot loi razir obbodir sáte miliyóna Bormár military council loiyóna bútujja hotá hoiyé íbar modé razir obbodir sáte Malaysia de Bangladecór bídittún Rohingya refugee kessú Bormár modé zoldi dibolla buli duní decór bútore razir obbot óiye buliyó Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun elan goijjé. Malaysiar bútore bon gorí raikké dé héndilla Rohingya refugee 5000 de héndilla Bangladec Cox's Bazar kemot asé dé héçe bídittún 3 lákor uore foijjonto Rohingya ókkolore hom thaimor bútore Bormá dibolla duní decór torfóttun ham gorí zaibo buli hoi elan gorí aileyó hon tarikot hon dinor modé dibo dé yían sáf gorí elan nogoriyó Rohingyar right de citizenship de Rohingyar hefazoti intezamor uoreyó honó ekkán elan goijjé dé héndilla nái dé yíanor fúañti na. Ehónor thaimot Malaysia de Bangladecór torfóttun Rohingya refugee ókkolore Bormá dibo buli hoi elan gorí aileyó ehónor thaimot Arkan State hoó dé yían military hátor modé nái dé yíanor fúañti na. Arkan State hoó dé yían Mok hátiyar dóijje dhaiyar hátor modé ehón hókumot soli aiyé dé mabla loi Rohingya ókkolore Bormá Arkanot wafes donot becá becí muckil dahá zadde yíanor fúañti na. Rohingya ókkolore decór rights de citizenship sára dedde óile Rohingyattú becá becí mukabela gorí za foribó dé yíanor fúañti na. Malaysiar torfóttun 5000 uore foijjonto Rohingya ókkolore Bormár modé dibo buli hoi elan gorí aileyó mabela yían eto asan noó dé héndilla becá becí siyasi dhaiyé dé insaniyotor hókor dhaiyé ókkoleyó sinta báfana gorér. Yían óiye dé Malaysia Bangladesh report. Myanmar Military Councilor torfóttun decóttar uore lagatar modé zulum gorí aiyé dé yíanor fúañti na ASEAN fañssán córotore Bormár militaryye ASEAN boitókor modé uçíle manibó buli hoi elan goríleyó Bormár torfóttun ASEAN fañssán córotore manibó dé héndilla becá becí hom dahá zadde yíanor uore Special Advisory Councilor zimmadar Misa Siang Heli de Mazuki Drasman de héndilla Malaysiar hókumotor foreign minister torfóttunó elan goijjé dé yíanor fúañti na military uore lagatar modé saf dibolla de ASEAN decór torfóttun Bormár militaryr uore mumikká becá becí héndilla saf edde oinno torika loiyóna Bormár militaryr torfóttun héndilla fañssán córotore manibolla de, kún hárabi soledde zulumore bon goríbolla de, decór bútore modot foóñsaibolla de, ehónor thaimor modé Bormár militaryye ASEAN honó ekkán córot manedde héndilla nái dé military ókkolore ASEAN de héndilla duniyar torfóttun mili zoldi sáza don becá becí zoruri buliyó Misa Siang Heli dhaiyar torfóttun héndilla ASEAN de international dhaiyére dorhás goijjé. Mumikká Bormár militaryye ASEAN córot manibó dé héndilla becí hom dahá zar buliyó tarár nozoror modé aiyér. Yían óiye dé Special Advisory Councilor report. UNHCR dhaiyar torfóttun ziyán niki Noiyafar register camp asé dé héçe Rohingyar gura fuain ókkol mumikká elómore wafes hásil gorí faribólla buli héndilla iskul modarasa mumikká kúli di zaibo buliyó UNHCR de aziya Bangladecór hókumotor dhaidor ókkol loiyóna mocora goijjé dé yíanor fúañti na. Héndilla UNHCR dhaiyar torfóttun Bangladec Cox's Bazar Rohingya refugeer fuain ókkol de Rohingya refugee ókkol dabai ocúd gorí faribólla héndilla dabai cúde saman ókkol beca beci UNHCR daittor hottún modot goijjé dé yíanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde Bangladec Cox's Bazar Rohingyar hálotor kemore saf sutura rakíbolla de, kemor bútore cánti boni aibólla de, zibá niki Bangladecor hókumotor APBn fulicor torfóttun Rohingyar uore bout kisímor zulum ókkol de, héndilla thiañ foicá ókkol de, héndilla beca beci fulicor bol loiyóre Rohingya ókkol zulum gorí de mabala inore thándar torof hól gorí zaibolla de UNHCR torfóttun de héndilla APBn fulicor dhai loiyóre mocora gorí Rohingya ókkolore cántir torof rakíbolla de, Rohingyar abasore de, Rohingya ókkolore mumikká zulum no goríbolla de héndilla bout kisímor torikar uore mocora goijjé dé yían zana giyé. Yían óilde UNHCR report. Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanae Foreign Minister Motoji torfóttun ehónor thaimor modde ASEAN decor bútore lamba thaim foijjonto perecanir mabala soledde, ziyán niki Bormar mabalare mumikká ehónor thaimor modde Japanor hókumotor torfóttun Bormar hókumot loi taalukot rakí Bormar mabalare cántir torof milamici gorí hól gorí zaibolla buli lagatar modde mumikká Bormar military loi taalukot goríbo buliyó Japanor hókumotor Foreign Minister torfóttun ASEANor modde mocora goijjé dé yíanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde ASEANor fañssán corotore maniyóre ham gorí zaibolla de héndilla Bormar military torfóttun decóttar uore soledde kúnakúni mabalare zoldi bon goríbolla de NLD State Councilor Daw Aung San Suu Kyi de íbar sáñti ókkol ziyólor modde bon gorí raikké dé hínore fottí zonore eri dibolla de héndilla fottí Bormar bútore zaga ókkolor modde modot foóñsai faribólla de ar modot goríbolla de Bormar bútore military lóti cúru gorí siyasi dhai zedukkún asé hín loi boiçókor sáñte mocora gorí mabalare hól gorí cánti boni aiyón zoruri buliyó Japanor hókumotor torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañti Japane Bormar decótti ókkolore hámica cánti boni aibólla modot goríbo buliyó hoiyé. Yían óiye dé Japan report. Bangladec Cox's Bazar Rohingyar kemor uore zimma loiyóre ham gorí aiyé dé RRC Refugee Relief Repatriation Commissioner Mr Rahman de héndilla UN or dhai de héndilla thika Turkey President Erdoganor hókumotor dhai ókkol Rohingyare modot gorí aiyé dé kemor bútore dhai ókkol loi mocora goijjé dé yíanor fúañti óra Rohingya ókkolore kemor hefazoti intezamor uore, security uore beca beci diyan dibolla de kemor bútore beca beci hóraf ham de kidnap de héndilla bout kisímor perecani loi mukabela gora foredde mabala inor uore diyan di zaibolla buli aziya Bangladecor hókumote de RRC dhai loiyóre Cox's Bazar elakar modde mocora goijjé dé yíanor fúañti Rohingya ókkolor mabalare asanor torikare hól gorí na torki gorí zaibolla de kemor bútore Rohingya ókkol perecani no faibolla de e Rohingya ókkolor hálot beci hóraf dehá zadde yíanor fúañti óra beca beci diyan don zoruri buliyó RRC torfóttuno dorhas goijjé. Yían óiye dé Bangladec report. Japanor rajdán lóti cúru gorí Japanor bútore 7 point 7 foijjonto takotwar búsalor zoriya héndilla dazon 7 foijjonto decóttar mot óiye dé yíanor fúañti óra héndilla beca beci gór duar de rasta gára de beca beci januar ókkol mori giyé dé yíanor fúañti óra. Ehónor thaimor modde Japanor modde takotwar búsalor zoriya tsunamir alamotor ónor zoriya beci Japanor bútore luksán óiye dé yíanor uore Japanor hókumotor Prime Minister Mrs Sanae torfóttun decótti ókkol ehónor thaimor modde gali de luksán óiye dé héndilla maincóre modot goríbolla de, ziín niki Japanor decótti ókkol búsalor cíkar ónor zoriya jan hári giyé dé ítarar uoreyó perecani zahér goijjé dé yíanor fúañti mumikká Japanor bútore aró yáttu aró héndilla beca beci tsunami loiyóre mukabela gorí za foribó dé héndilla abuhawar daittor hottún húciyari diyé dé yíanor fúañti óra ehónor thaimor modde beca beci zaga ókkolor modde mumikká tsunami de búsalor asór forit fare dé héndilla zaga ókkolottún manúic ókkolore oinno mikká lariyóre raikké buliyó Japanor hókumote ehón fottí zagar modde húciyari dahá zadde hálot loiyóre manúic ókkolore oinno mikká lariyóre rakíbolla de ar manúic ókkolore húciyar tákibolla dorhas goijjé. Yían óiye dé Japan report. Myanmar Arakan state-or bútore military-ttún hári giyé dé híndilla cóor ínore military-ye ze honó hálotor modé hásil goríbolla bóli híndilla taintú hoóde zagar modé military-ye lagatar modé bom loi plane loi hámla goijjé dé íbar modé becá becí manúic mara giyé dé híyanor fúañti gór duar ókkol becá becí zoli furi sái ói giyé dé híyanor uore Arakan state-or modé sáitu edde híndilla oinno aró zagar modé dé becá becí military-ye plane loi hámla gorí sáitu modé military ókkol din bodin barái dé híyanor modé Arakanor modé asé dé decóitta manúic ókkol ehónor thaim modé dor dé perecanit asé dé híyanor fúañti Mokhátiya dóijjore daittor hottún Arakan state-or modé lamba thaim foijjonto fura hailla cóor diyanore nam bodoli diyé dé, ére bútore Paukto dé Membiya hoóde zaga inor modé nam bodoli diyé dé híyan aziya Mokhátiya dóijjore daittor hottún kanuni elan goijjé dé híyanor fúañti. Híndilla Aikkafor modé asé dé Mokhátiya dóijjore zibá ALP dé Bormar military council loina mocora goijjé dé híyanor fúañti. Sáitu edde híndilla Mok ókkol Errawaddy dé oinno zagar modé foóñsi dé ítarare modot gorí zaibo bóli yó Mokhátiya dóijjore dai ókkol military loi ham gorí aiyé dé APP-r torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañti. Ar Mok ókkolor uore sáitu modé asé dé duk fa dé ítarare modot goríbo bóli yó híndilla APL-or torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Myanmar report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, hóbor lai intizar goróya, Arakan Times re subscribe goróya, onora bekkúnore Arakan Times media team or torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.